Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, tɛt i̱ malɛ. Malɛ kɛ cäŋ däär. Malɛ kɛ wäär, kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö wäär in tämɛ kä America. Malɛ kɛ cäŋ däär, yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä Africa wanɛ. Thaban ɛn, ba kɛ message kɛl kɛ ruaadɛ. I do believe ɣöö message mɔ cä gɔ̱r dɔ̱ŋ ciɛ nɛn. Kä mɛ gɔ̱a̱rä message mɔ kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn ɣöö jɛn the reality nɔmɔ. Tɛkɛ ruac mi kualɛ go̱o̱r ɣöö bä lat jɔɔdɛ. Ɛn gɔ̱a̱r nanɛ cä gɔ̱r i̱ message mɔ. Ciɛ mëë cia ŋa̱c, pan, ɣöö wut cɔal ma bo̱o̱th dhɔl ɛn tämɛ cɛ jiɛɛn. Kä Laŋken kɛnɛ Bol Makuei. Ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ciɛk. Ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ciɛk. Kä cia ŋa̱c pan ɣöö ci ɣɔw te ko̱r kä Wulaŋ. Ko̱rɛ cia tɛr kä Wulaŋ. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ wä bä ruac mɛ bä lat kɛ jɛ mɔ. Kɛnɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä. Kä ɣöö ɛn tämɛ, gari min kualɛ go̱o̱rɛ wä bä lat. Ciɛ kɔn Nuääri tin kɔ̱kiɛn. Mi la lar kɛ ɣöö ramɛ, duel gɔrä. A ɣöö ŋa i̱ ram mi very smart. La ba ɣöö di. Mi la lar kɛ ɣöö ŋa ram mi very smart. Cɛ la ba ɣöö ɛn subject ɛnan ɛn ca ka̱m kɛ. Bɛ ma liŋ kɛ pɛth, kä bɛ mi la̱t kɛ, kä bɛ la̱t kɛ pɛth. Ba wee ram ɔ, ram mi very smart. Ti mi dhɔn Nuäärä jɛ nɛn. Min nööŋ ruac mɔ kɛ jɛ. Ɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn ɛn tämɛ ci kɛn bi mal nhɔ, ɛ ɣöö ba accept. Ɛ ɣöö ko̱r ɛn tämɛ cɛ ku pɛn kamdan. Cɛ ku pɛn kamdan kɔn Nuääri. Ɛ jɛn ci jɔɔc Laŋken. Ɛ nɛy ti ciɛ bin cua̱th kɛ gaat Nuäärä. Ci tɔ̱ gaat Nuäärä diaal. Ni gaat Laŋken. Tämɛ cɛ jɔɔc pan, ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛ but. Kä Wulaŋ pan. Kɛ ni ɛn gaat Wulaŋ. Ja̱a̱ŋ tekɛ nyuur ɛ cuɔ, ja̱a̱ŋ kulɛ ba̱ny piny, ci ja̱a̱ŋ kɛ moc kɛ dɛy. Te dee wurɛ mi cɔal i̱ Nhial Ba Tua̱a̱ŋ. Ca kɛn dholi ti la gaat ciɛ läŋ pa̱nykiɛn. Ti la wa ami dhaat ku ca päl wä deyni. Cuɔ kɛ moc kɛ dɛy, cuɔ kɛ däk kɛ dɛy, rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Wulaŋ. Kɛ ɣöö bikɛ wä ba gar ciɛ läŋ di kɔn te raar jɔɔ Wulaŋ. Ba kɛ wä go̱o̱rɛ kɛn ba kɛ wä yɔ̱a̱n mac. Ɛ jɛn ɛ ci jɔɔc pan pa̱ny. Dhɔr cual i̱ Wudiɛɛr. A jɛn ko̱r cuɔl gɛt, kɛ gar kɔn ti la ko a cä lɛ rar wä thuk dueli. Kɛ kɛn gar kɔn ti la gar Nuäärä. Kukɛ lɛ jiɛɛn wa gar Nuääri ti kɔ̱kiɛn kɛn ti ji̱ a i̱ wä wakä go̱rä kɛn. A jɛn the same a bo̱o̱th dhɔl ɛn tämɛ cɛ jiɛɛn kä Laŋken. I̱ wɛɛkɛ, wɛɛ gaari ti kɔ̱kiɛn, gaari Laŋken ti kɔ̱kiɛn, ko̱mɛ bo̱o̱th dhɔl raan Laŋken. Kuɔ päl wur cual i̱ Makal Kuɔl, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ Makal lɛl ɛ ben ɛ ben tiw. Ɛ jɛn wur cual i̱ Turuk, mi liŋ yɛn ɛ ca gaat Pangak, ca kɛ juɔc rɛy yiëë rɛy päthä. Cikɛ a gulɛ kɛ nɛy tëë kɔn ɛ juɔc, cikɛ dhol tɛt. Ɛ dhol Pangak mi cual i̱ Turuk. The same thing, ɛn tämɛ jɛn canɛ nɛn ɛ ɣöö Bentiu, ɛn tämɛ min ciɛ yär kɛɛliw, ɛ jɛn Pul Ja̱ŋ, thilɛ ram mi dɔ̱diɛn, thilɛ Ja̱ŋ mi bi ciötdɛ li̱m. So now cɛ ben kä ɣöö ɛ Nuäär to Nuäär. Ja̱ŋ la kuɛ, ba Ja̱ŋ kɛl ba kulɛ nööŋ ciën tämɛ, ɛn dholi Ja̱a̱ŋ ŋɔɔdɛ kɔn ca nööŋ ɛn tämɛ te nyuurɛ kä Nathir, tekɛ nyuurɛ kä Burbiey in gua̱a̱nan ku yiër kä Bɔl. Tekɛ nyuurɛ tämɛ kä Wulaŋ. Ku gaat ti la gaat jiök ku wä li yiëë kɛn kärɔɔdiɛn. Ka nyuurɛ. Ku gaat ti la gaat lɔɔkä kɛn tɔ̱n ca Laŋken ca bɛ dee. Ja̱ŋ dee kɛl kɛl ëë ci ben, cikɛ bi loc jɔw kɛ, kɛɛl kɛ wä lony, kɛɛl kɛ wur mi cɔal i̱ Puɔl Nam. Ca gaat Nuääri, kɛ kuɔ ba bi gaat Nuääri kɛ te Makal Kuɔl thi̱n. Ca ku bi jakä ɣöö tämɛ ku ca i̱ wä ba̱ny piny rɛy lɔɔkä ku lɔ nyieyni pa̱nykiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. So that mean in tämɛ from Bentiu to Pangak. Ko̱n Pangak ɛ tämɛ nɛy da̱ŋ rɛw rɔ kɔn nyieny thi̱n ɛ Tito Biɛl Cor mi la dhol Buli. Kɛ Turuk mi la dhol Pangak ni ɛn gua̱a̱r nan ɛ ciek. Now cɛ ben kä rɛy lɔɔkä ɛ jɛn Makal kɛnɛ Maboth Dhɔl. Wanɛ mɛ ɛ jɛn Nhial Batua̱a̱ŋ. Wanɛ mɛ ɛ jɛn Ko̱r Col. Ala wän tämɛ ku nyieny ni Nuääri. Tämɛ kɛ mi la lar kɛ duel gɔ̱rä ɣöö ram mi very smart bɛ nɛ right away. Ɛ tämɛ mi ci Nuäär kɛl ɛ dee kam nhial ciëmɛ lat jɛ mɛ ɣän Gatluak ɛ tämɛ. Duŋ mi la Nuääri la mal nen. For example, ciëmɛ tɛɛr kɛ ko̱r Nathɛr. Mëë lat ɛ ɣöö gaari duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ɛ duŋ mi ca liŋ ni ruacdä Nuääri ni mëë cä wee Nuäär ɛ kɛl kä Nathɛr rɛy dhɔaaran jɛ dee da̱ŋ tämɛ. Ci Pangak dee da̱ŋ, ci rɛy lɔɔkä dee da̱ŋ, kä mɛ lät rɔɔdɛ rɛy Gaajaak bä cɛ dee ŋuɔ̱th thi̱n. But kɛ ɣöö Nuäär, one thing nan in canɛ ŋa̱c kɔn tha̱a̱ŋ nath, a ɣöö kɔn kɛ kɔn very slow to respond. Kɛ kɔn very slow, a dee, a jɛn kua kɔn la yua̱c kɛ ram mi dɔ̱diɛn, bɛ kɔn yua̱c kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath cikɛ a mal mi̱er, kä ɣöö nɛmɛ mi bi na ɣän ɣän run. Ya, malɛ, malɛ, JP Joko, malɛ. So ɣän ni nɛy gaar kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ canɛ nen. Dee gɔaa lɔ̱ŋ ɣöö wuni mi cɔal ɣöö bi na mal mi̱er, ɛ jɛn la cɔal kɛ raan ni very smart duel gɔ̱rä mɔ. Kɔn Nuääri mi wanɛ ŋot kap kɔn ni South Sudan kɛ wi̱cdan. Banɛ thuk puc. Especially ciɛ ɣän ɛn tämɛ cä lɛ la bɛlä ni ram mi te kui̱ kumɛ kiɛ te kui̱ ja̱a̱ni. Ko ram ɔ ca ciɛ dee lɛ bɛl ɔ already te kui̱ mi. Lakin nɛy ti kɔn kualɛ guiy ɣöö te kui̱ nan ɛn ɛ kulɛ nyieny kɛ nɛy tɔ. Kä ci na kula respond accordingly. Nɛmɛ jɛ näk dhɔran ɔ. Ku la wee kɔn nɛy ti cië nɛy ti. Yes. Ŋa̱c jɛ wee ram mi cië ɛn Gatluak. Ŋa̱c jɛ wee tak ji̱ tɛr diaal kä dhɔran kä Nuer community. Kɛ wee mi cië nɛn ɛ wee nɛmɛ ɛ jɛn mi nan dɔ̱ŋ bi kɔn wä no̱o̱ŋ riɛk run bä lat right away kɛ wee Nuer lo̱w wee lar ɛ duɔ̱ɔ̱r mi kel ɛn kɔn car ɛ jɛn ɛ wee nɛmɛ i̱ diɛ wee jɛ jɛn ɛ bi wä jiääk run. Ci Nuäär a nhɔk nɔmɔ. La Nuäär a lar no kɛ ɣöö kanɛ ni nɛn ɛ ɣän cu i̱ lar ɣöö nɔmɔ ben a wä nä run. Kä ben a wä nä puc. Ku la ɣöö kɔn ɛ Gatluakni ci nɛy rɔɔdɛ la̱th ɛn thɔŋ a ɣöö mi ci nɛy nɛn ɛ ɣöö jɛn ɔ ba kɔn lar exactly ce̱tkɛ ta̱a̱dɛ. Ko̱r in tämɛ cɛ lɛl aŋot kamädan kɛ ja̱ŋ gaar wec Nuääri. Tämɛ ku yiëëni kɔn kɔn kärɔɔdan. Jɛn cia nɛn kä Wudiɛɛr pan cäŋ ni ja̱ŋ kɛl. Ja̱ŋ ka nyuurä kä Pagak. Ja̱ŋ ka nyuurä kä Maiwut. Kulɛ wä yiëëni ka Nuääri kä Wudiɛɛr. Ja̱ŋ ka nyuur kä Nathɛr, ja̱ŋ ka nyuur rɛy rɛ̈ɛ̈k, te rɛy rɛ̈ɛ̈k, kɔn ko̱r kɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Wulaŋ pan. Ka nyuur. Kulɛ yiëëni dholi Gaa-jiök kɛn kärɔɔdiɛn. Kiɛ kuɛ lar wee ciɛ läŋ. Ɛ jɛn ci nɛn tämɛ Laŋken. Tämɛ ni dhɔr mi cual ilɛr. Ca waŋ nɔmɔ kɛɛliw. Ram mi waŋ jɛ ɛ dhol lɔɔkä mi cual i̱ Bol Makuëëc kɛnɛ Gatkiɛk Tol Ciɛ. Ja̱ŋ ka nyuurä ku ja̱ŋ kua ti kiɛ la wa kam nhial kä Jubɛ. I̱ kɔn i̱ a wec käp. Ɛ jɛn Makal Kuɔl ɛn ɛmɔ. Tämɛ cɛ yop i̱ nyuur kä Yuay. Ɛ cä liŋ pan tämɛ diɛ jɛ jakä wa̱a̱t ɛn tämɛ te ruac thokdan. Kɛ ɣöö kɛn i̱ ba gar a i̱ ɣöö ba kɛ ɣöö go̱r kä area ni. Kɛn ka Nuääri. Kɛn kɔn tämɛ ko̱r cɛ ku pɛn kamdan. Min kua̱ buar jɛn ɛn. Ɛ ɣöö kɔn ci kɔn ɛ go̱r ɛ ɣöö banɛ accept. Kɛ ɣöö duŋ mi canɛ cu nhɔn tämɛ duŋ mi la lar kɛ nɛnɛ lɔcdɛ nɛmɛ tämɛ duŋ mi kua̱c la da̱a̱k kɛnɛ. Nuäärä tämɛ derɛ accept ɣöö cɛ ku gɔaa ɣöö gar kɔn tämɛ cɛ ku jɔɔc ɣöö ku yieen kɔn kɔn kärɔɔdan. Duŋ mi canɛ accept nɔ tämɛ gar wec gua̱a̱r nɛmɛ cɛ kɔn nɛ naŋ päth. Dee mal thuɔ̱ɔ̱n tämɛ. But majority of kɔn ca bi accept. Lar kɛ ni wä mɛ tɛɛr kɔn ɛ duŋ Junub. Bɛ kula duŋ Junub ti kä yieen ka Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ duŋ ɛ duŋ Junub dee cu yieen dee Junub kɛn dee Junub. But now yieen ka Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ka Nuɔ̱ɔ̱ri pa̱nykiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. How sad it is. But nɛy ti kɔn la moc kɛ na can cien kɛ luk mi kuŋ la moc riɛk kɛ mɛ mi kuŋ la moc mɛ ca kɛ lek kɛ na ɛ wee la lar jɛ wee nɛy ti kɔn moc kɛ kɔn riɛk kɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn kulɛ wee kulɛ respond kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ci kɔn lɛ la respond accordingly. For example, mëë cɛ yiëë pan ɛn ko̱r kä kɛn dhol cië läŋ kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛn cië läŋ kɛn kärɔɔdiɛn kɛn lɛl a ruacni kɛn cië läŋ mɛ tɛ duer rɛy raan cië läŋ mɛ tɛ duer rɛy raan cië läŋ mɛ tɛ duer. Ca ku exam ni jɛ wä okay na cɛ ku pɛn kamdan kɔn cië läŋ. The same thing rɛy lɔɔkä. A däpɛ ci kɛn lɛl a lar wä okay na gar. Cɛ ku gɔaa kɔn lɔ wä. Cɛ ku gɔaa kɔn kɛ wä ci ku yieen kɔn kärɔɔdan cɛ ku gɔaa. Ji̱n lɔaandiɛn ti kui̱ndiɛn. Min kɔl a göörä min dee duɔ̱ɔ̱r jakä thuk. Ɛ wä nɛnɛ ɛn tämɛ ciek gar lɔɔkä. Nikä gar ti kɔn ti raar. Ɛ tämɛ ka kɛn. La yuɛtkɛ talpon kɛɛl, yuɛtkɛ kui̱ mɛ kä talpon kɛɛl. Kä ram mɛ kuɛ ram mɛ support, kä ram mɛ kuɛ kui̱ mɛ kuɛ support. Security jɛn ku la ni̱n ɔ. Mi canɛ accept ɛn tämɛ wee okay gar duŋ Junub cɛ ku kään cɛ lɛ la duŋ Junub. Wuni nɛmɛ dee kɔn cɛ kɔn dee naŋ guam bär. But biɛ jiɛn tämɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri, no, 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 nɛmɛ duŋ Junub. Kä nɛy ti thuk kɛ tin kɛ kɔn. A buar mi di̱i̱t. The question wä banɛ kulɛ lɛl di. To me, ɛ wä go̱o̱r wä banɛ dhil accept. Ɛ ɣän ni kɔn gaar kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, kuanɛ duɔ̱ɔ̱r accept, ɛ wä duɔ̱ɔ̱r cɛ ben kä kɔn. Nɛy ti nyieeny tämɛ ci lɛl nyieeny ni Junub. Kɛ ɣöö deri yɛ kulɛ lar i̱ Junub i̱di. Tämɛ ko̱r cɛ jiɛɛn wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Tämɛ ciɛ, for example, ni ɛ kui̱ Jubɛ mɛ wa nyieeny na thi̱n tämɛ. Ciɛ ja̱ŋ cɛ wä nyɔk naŋ ni ma nyua̱t. Mi mɔ dho̱l Nuäärä kɛ ɣöö bi wi̱i̱ yieen kɛn kɛnɛ ma biɛ. A can bi la Nuäär ti Nuäär. Gar wec Nuäärä ŋu can duɔ̱ɔ̱r accept. Kum wanɛ wee accept inɔ ciɛ kɔn na dhɛ lun mëë ci nɛ accept ni wal. Thilɛ cäŋ mi dee mëë ruac bɛ kän kan accept wee nɛmɛ cɛ pɛn kamdan. Mi ci lɔcdan wä thi̱n inɔ kɔn diaal gar nɛmɛ cɛ kɔn dee naŋ gua̱a̱m bär. Komi canɛ cu accept inɔ tämɛ dee gat gaa jiöw mi te kä Nathir kɛ gat gaa jaw mi te kui̱ mi te ro̱l gaa jaw mɛ kɛɛliw kɛ gat lɔɔkä kɛ gat gaa wäär kiɛ kɛ gat ro̱l pan gak nan kɛɛliw kɛ gat ben tiɛw mi ŋot kui̱ kɛɛl mi lar wee kuanɛ li̱w la Nuääri dee kɛ cu jal kɛɛl. Ca dee la lan wee di duŋ Junub. Derɛ cu thiäk. Thɛm ni wee White Army min kula White Army Nuääri. Ɛ kɛn tɛ yiëë pan kam White Army da̱a̱r rɛw. Imagine. White Army nɛmɛ laarɛ jɛ i̱ kɛ kɔn ji̱ kumɛ kä Wulaŋ. White Army nɛmɛ laarɛ jɛ nöök kɛ kɔn cuŋ nɛy la Nuääri. The same thing ciɛ nɛy tëë kɔn dee ba dhɔr cuath laŋ kɛn ba bi cuath kɛn. Ɛ White Army. Ciɛ dee White Army pa̱ny puɔ̱ny ni White Army mi no̱o̱ŋ ni dho̱l cual Bol Makuei kɛnɛ Gatkeitool ciɛ. Kɛn dee ba laŋ kɛn bi cuath White Army. White Army mi liŋ i̱ ja̱ŋ ruac jɛn tämɛ i̱ White Army. Lo̱o̱ ni White Army la guiy yɛ cär mi ciɛ raan. Kä kɛ tin the same White Army. Kɛn da̱k kɛ dhɔn wä rään tämɛ i̱ tɛ ja̱ŋ mi warkɛ kɛn. Can you imagine? White Army ɛ jɛn nɛn cuäth laŋ kɛn kɛ wä ciakä nɛn ni jäl kɛ ni kɛ pa̱a̱t kiɛn. Mëë ca rɔ̱diɛn wä thur gua̱a̱th ɛ ca laŋ kɛn kui̱ dhɔl jäl kɛ däk thi̱n. Wec dhɔr mi tekɛ ala tɛ ram mi ci nɛy kulɛ ruac mi naan ca wä laŋ kɛn puɔ̱nydɛ. Ala puɔ̱ny thuŋni tɛkɛ thuŋni ti kur ŋuan. Ɛ mi dee waŋ ram ram mɔ gat wec. Kä cuɛ wä no̱o̱ŋ ni ɛn the same White Army tin kɔn ca li̱eŋni tin ca nhɔkni li̱eŋdiɛn ɛ ja̱a̱n. Kɛn cua laŋ kɛn bɛ cua̱th kɛn. The same White Army. Ɛ kɛn te kap kɛ ko̱r pan kukɛ lɛ jiɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Wulaŋ. Wa ami min dɔ̱diɛn in te raar in ci te rɛy rɛ̈ɛ̈ kä Wulaŋ wa Yuan Mac ɛ kɛn. The same White Army kɛ kɛn kulɛ jal kɛl kɛ ko̱r cɔl giɛth i̱ wa gar go̱rɛ kɛn. Kä Wudiɛɛr gar kɔn weri gar kuɛl amɛr guiy bɛ ɛ tëk indiɛn nɔmɔ kä kɔn. Kä kɔn tin lar kɔn ɛ duŋ South Sudan. Ciɛ ji̱ ram mi la lar jɛn tämɛ ŋo ɛ lar yɛ ɣöö inɛ mɛ i̱ riɛk mɛ i̱ ɛ duŋ South Sudan. Bi ram mi ciek kɛ ɣä dee ɣä kulɛ luäŋ ɛ kɔn ben i̱di. Kä cieŋ ɛ dan mɛ cɛ lar ɣöö ga̱r mɛni mɛ ci ko̱r Nathɛr ɛ cɛ tuɔɔk wuni cuɔ̱ŋnɛ la Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl kɛ nhiam. Cuɛ te tuŋ mi yuk ka̱c raar a la kuɛth ni därä tip i̱ Galuk cɛ dee lar i̱ Nuäär ɛ kɛl. Dee Nuäär dee lar a kɛl di. Okay. Jɛn ɛn cɛ ku cop ni kä wee White Army. Kuɔ la jiɛn ɛ bɛ White Army mi dɔ̱diɛn bɛ wä Yuan Mac. Kä White Army jɛn ku la signature duŋ Nuäärä mi luni wee nɛnɛ White Army ɛ jɛn la thiik kä Nuäär. Mi ku Nuäär, mi ku dhɔ Nuäärä lɛ jakä bum. Tämɛ jɛn ɛn cɛ ku da̱a̱n ni rɔɔdɛ ni däär. Tɛkɛ White Army mi ku support ni Ja̱ŋ kɛ White Army mi ŋot kɛ ta̱a̱ Nuäärä mëë wal. Kä tämɛ ci kɔn ɛ go̱r ɛ wee banɛ accept kɔn diaal kɔn Nuääri. Gaa nɔmɔ derɛ kulɛ gɔaa diɛn ɛn wec gua̱a̱r. Mëë ca lɔ jiɛ kɛn White Army kɛn kä wur cual i̱ Bol Makuei. Mëë ca ku jɔɔk kɛ ji̱n ɛ jɛn ɛn cieŋ. Ɛ ji̱n ɛn nɛ ci ben kä Laŋken kɛ White Army du. Ci Laŋken ciɛ bi cuath. Okay, kuɛ lɔ nyuur yɛn ɛ White Army du. Kuɛ lɔ nyuur rɛy wec kɛ ɣöö ji̱n inɛ tëë lo̱k inɛ kɛ i̱ tëë lo̱k kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ci yo̱ jiɛɛn in yɛrɛ lɔ bar kɛ wäär kɛ White Army dɛ. A White Army nɔmɔ bɛ kulɛ bi kulɛ wäär ɛ ja̱a̱ni in tämɛ kiɛ bi kulɛ lɔ cieŋ ɛ Padi̱ŋ. Kä White Army mɛ pay na Yuan Mac Ciɛ Läŋ panɛ bi kulɛ lɔ cieŋ rɛy Ciɛ Läŋ ko̱n tämɛ bɛ tɛr bɛy wä ba̱ny na mi kulɛ bɛy. Min ca la nɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn. Cien tämɛ rɛy gaa bal ɛn tämɛ cɛ bi gɔaa, bɛ gɔaa di. Nɛy ria Laŋken mi cua bi kulɛ ŋot ala gaa bal kiɛ bi cu wä ja̱a̱ni. Koc thilɛ gua̱a̱r Nuɔ̱ɔ̱ri mi dɔ̱diɛn bi wä thi̱n. Kä kuɔ nɛy, yes, ciɛ mɛ ca gɔ̱r ram kɛl gua̱a̱r mɔ. Kä kuɔ kɔ lar wä nɛmɛ, ɛ jɛn capä kul Ja̱ŋ lɛ ja̱l kɛ jɛ, ko Ja̱ŋ cɛ Nuɔ̱ɔ̱r cɛ set up. Ku Nuɔ̱ɔ̱r kuël nyieny kä rɔɔdiɛn. Ɣän la lo̱o̱ riet jiääk na la lar kɛ inɛ nɛ gali i̱ ba jiöök da̱rɛ wä bakɛ yuɔr cua bi ku nyieny wi̱i̱ cɔɔkä. Lo̱o̱ jɛ riet mɛ cɛ a lar ko jɛ buar. Ram ciekä. A wee dee cie mari dee kɛ cɔl inɔ. Ɛ buar. Kä ram mi ciek kɛ wur cual Makal Kuɔl mi cie mi kui̱ guiy. Biɛ guiy ce̱tkɛ mi la lar kɛ lätdi i̱ ca wee i̱ gari in duɔ̱ɔ̱ri raan. I̱ ca raan kulɛ yɔ̱t kɛ ŋädäŋ. I̱ jɛ kulɛ wee gari in duɔ̱ɔ̱r raan i̱ thiɛk tetdɛ ce̱tkɛ tet wut gari kän in naan i̱ cuŋɛ i̱ ce̱tkɛ ciek. Ɛ jɛn ta̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Bi ram mi ciek kɛ Makal Kuɔl biɛ guiy raan ruacɛ pa̱ny ce̱tkɛ riel raan. Ce̱tkɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ puc. Ram mi ciek nhial ba tɔ̱ mi cuŋɛ biɛ guiy ce̱tkɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ puc. Ba rɛydɛ nɔmɔ. La rɛydiɛn nɔmɔ, rɛy mɔ te lɔcdiɛn nɔmɔ nɔmɔ. Ɛ baŋ. Ko ram mi dee kän cin, ram mi dee kän wä cɛ yɛ nɛn, ɛ wä dhɔrun ca set up, ko bɛ rɔɔdɛ näk rɔɔdɛ. Ciɛ mëë nɛn kɛ ŋa̱t miny tuil, for example, kä Bentiu. Mëë kuk ja̱l tämɛ kɛ ŋa̱t miny tuil, ciɛ mëë kuk tekä Jubɛ tämɛ. Cä kɛ la guɛc ciek kɛ na. No. Ko ram mi ci nɛmɛ mi ci nɛn a ɣöö ji̱n ca set up against Dämuɔɔr mi ci nɛn. I̱ kɛ ɣöö tɛ ram mi kɛl mi lo̱k Riek Machar, ram mi kɛl mi cua Riek Machar. I̱ ɣän i̱ lo̱k jɛ bä dhɔ i̱ ŋuäni ɣöö mi tɛ i̱ dhɔn ŋuäni mi kuth dhɔm i̱ bi ŋuäni ɣöö bä destroy. I̱ kɛ ciöt wurɛ mi cua Riek Machar kɛ nɔmɔ ni ji̱n. Question mɛ kä ji̱. Kä mi kui̱ la wä destroy bi kulɛ wä ni run. Cien tämɛ mɛ a bɛ dääk kɛn Laŋken. Mɛ kuɔmɛ bi wä dhɔl nɛn ruac ɛnan. Bɛ kulɛ wä ni tämɛ. Cɔl jɛ wä kua rɛy lɔkä kua pɛt kɛɛliw ba ti̱i̱ diaal ba kɛ cua̱th. I̱ because of IO. Kä caap ni wal mi ram mi ciɛ liŋ ni kä mi la nyuny kɔn kɛ jalap. Ca la tɛr ni caap. La bi den ni dhɔr camni. A ɣän ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri wuni ji̱ ram ɔ dɔ̱ŋ ŋot lɔcdu kɛ yiëë yɔ. Mi ca ŋot ni ɛ kui̱ kɛɛl ɛmɛ. Kɔn ŋa̱c jɛ ɣöö mëë cä lar mëëdan wuni, a kɔn cuŋ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cu nɛy ti ŋuan cuɛ kän kɛn a liŋ. Kɔn nɛy ti kɔn la mal duɔ̱ɔ̱r nɛn ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn kɔn nɛy ti kɔn te riɛk kä Nuäär community. But ɛn walɛ lar jɛ ɣöö kuanɛ jɛ accept. Kuanɛ jɛ accept ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ ku ben kamädan kɔn Nuäär. Cɛ lɛl ŋot ala duŋ Junub. Ɛ jɛn banɛ luäŋ ɔ. Lar jɛ nɔ. Mi wä kɔn ŋun ni jɛ inɛ mɛ i̱ ram in jiäk i̱ Salva Kiir ci mi la nɛn ruac na i̱ ɛ politic ŋukä. Ɛ jɛn ram mi la ruac inɔ kä ɣä cual jɛ kɛrɛ politic kɛrɛ lim. Kɛ cuŋ jiök gɔ̱a̱rä. Cuŋ jiök nɛnɛ i̱ ma la lar yɛ wä i̱ ba wee ɛ politic i̱ kɛ wee ji̱n tɛm i̱ ŋäc. No. No. A jɛn i̱ cä rɔ dee mɛ li̱eŋ ɛ kɛn ti cual i̱ politician i̱ kɔn rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ŋa̱c jɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱r ruac mɔ ciɛ politic. Kɛ cuŋ jiök gɔ̱a̱r wi̱i̱ gɔ̱r wi̱ni. Ko̱mi wee wa gɔ̱a̱r cieŋ bi jiök ɣän gɛ luk lany ji̱ gɔ̱a̱r. Kɛ ɣöö ɛn duel gɔ̱r mɛ ci wä thi̱n ɔ mɛ ka wä thi̱n political mɔ deri yɛl ɛ la̱r ɛ gua̱a̱k gɔlä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛŋ ɛ jɛ ɛ tribal. Mi go̱o̱ri wä bi succeed. La la̱r yɛ puɔ̱nyni da̱a̱r rɛw. Bä lɛni nuŋ nhial ɛ walɛ. Wur mi cɔal i̱ Obama. Mi thil i̱ wee cɛ lar i̱, yes, we can. Cɛ daa kuäär kä America. Ram mi kui̱ ŋi̱thdɛ, ɛ kui̱ li̱eŋdɛ. Cɛ dee lar wee i̱ mëë lot Obama jɛ, yes, we can, i̱ lot ɛ i̱ läŋu. Kɛ ɣöö Obama mëëdan jiööni black, kɛ ɣöö black jɛ ri ɣöö te mi la nak nɛy wi̱c ca̱r ɛ puɔ̱lic. Ram mi ca̱r yɛ dee meri, ram mi ca̱r yɛ dee meri kuäär kä America. Ram mi ca̱r yɛ dee, ɛ jɛn i̱ ca la wi̱i̱diɛn. Ram mi ca̱r yɛ dee mɛrɛ kuäär kä America. Ram mi ca̱r yɛ dee mɛrɛ kuäär kä America. I̱ kɔn i̱ lo̱k kɔn i̱ kawa̱a̱cni. Cɛ na jiök yes we can. Just simple like that. Yes we can. A black man can be a kuäär kä America. Yes we can. Cu black man cuɛ liŋ ni kɛn. Mëë ca liŋ ni kɛn ɛ wä yes we can wä black man dee la kuäär kä America. Cu ŋu tuɔɔk. Ci black man cɛ bo̱o̱r kɛ America, cɛ bo̱o̱r kɛ Obama kɛɛliw kä America. Ken Obama ben la kuäärni. To prove you right, cieŋ ɛ danɛ ci black man mëë cɛ bɛ pa̱r wee wee yes we can. Kɛ ciek ɛ black mɛ, mëë ci tha̱a̱ŋ black ni mëë cikɛ bo̱o̱r kɛ Trump. Tɛt in ɛ ken ciek mɛ ken ɛ fail. Ɛ kɛl. Kä word wä yes we can. Again. Kɛ biɛ kulɛ ŋa̱c wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tribal. Ɛ la tëëkɛ gar Nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱cni ni pa̱nykiɛn ɛ dɔ̱ŋ ɛ ram mi kɛl jak gui̱i̱ wanɛ mɛn te mɛ kä yɛ. Garkiɛn te mëë cieŋ ɛ ci wur cɔal i̱ Donald Trump. Make America great again. Cuɛ tekɛ black man mi lala mäni gar Nuɔ̱ɔ̱ri bi ni bo̱o̱r bɛ Trump. Trump bɛ black bɛ America bɛ make great again. Cä kɛ jiök yɛn. I̱ bi America ba mɛ great again kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ lar yɛn ɛ te yio̱r bia jek kä Trump. Ji̱n mi lot Trump ɛ ɣöö make America great again, ji̱n ken i̱ understand. Take a look now, lot ni ɣöö tämɛ economy kä America ya ŋa̱l ŋa̱l Obama, ya jiök Obama yɛn ɛ ŋa̱l. Trump lulɛ ni ɣöö white man ba nyɔk no̱o̱ŋ nhial cä ri ta̱a̱ la te jɛn i̱ wal. White man. Cä lulɛ ni ɣöö nɛnɛ i̱ tɛ economy kɛ America mi ba rial kä cia mɛ liŋ economy kɛ America la rial ɛ Democrat kä. Ɛ Republican diɛn ci mɛ ruac kɛ duŋ economy kä America. Kä Republican ni la ruac ni kɛn kɛ kui̱ ko̱o̱r. Ɛ te bi tɛɛdi. Ɛ bi liak ni ci Trump nööŋ kä White House. Te mi White House cɛ buay pak kɛɛliw cäŋ kuɛ la bi liak kɛɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tribal. Ɛ tëë gar Nuɔ̱ɔ̱ri la nɛy a dɔl nɛmɛ cä kɛ jiök ji̱n ɛ mi kiɛ yɛ understand wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tribal bi understand cäŋ nan bi Trump ɛ bɛ ben nhial bia kɔny ɛ la kuäär. Te mɛ tɛɛdi. Make America great again. Mi ji̱ ram mi ken ji̱ la liɛŋni wun te mɛ meri White House meri ɛ guiy. Tɛɛdi te mɛ ken ɛ buay pak. Meri policy ni ti kɔn lɛl Trump ɛn tämɛ bi lɛŋni diaal lɛ ci wä kä America kɛ läkäm tämɛ tɛɛdi kaŋni deport in diaal. Make America great again. Mëë dan tha̱a̱n a ca iliŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ tribal ma ci raan i̱ jiök Galuk i̱ mi ruac yi kɛ thok nuäärä. I̱ ji̱n i̱ la ruac yi a Upper Nile i̱ bɛ tënɛ. I̱ ji̱n ram i̱ tribal. La jiök jɛ kiri wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiri iliŋ. Mi nhiam politic that wä meaning of politic wä liŋ kiri liŋ. Ko cuŋ jiök kiri kar liŋ. Ko mi gɔ̱a̱r a jɛn duel gɔ̱r dɛ yɛ wä thi̱n cuali philosophy. Ɛ tɛ ram mi la lar yɛ Galuk i̱ ciɛ wä kere ni mɛ i̱ ciɛ wä kere liŋ i̱ tem. Okay. Mi riɛ la ram mi ka liŋ wä liŋ. Radiɛn bä mi ɛn duel gɔ̱r kir wä ɛn duel gɔ̱r politic. Kä bi wen ɛnɛ ɣä nationalist i̱ te mɛ kɔn i̱ canɛ da̱a̱ ruac nɛ tribal i̱ kɛ ɣöö i̱ thilɛ ja̱ŋ mi dee ben ɛ kɔn. I don't give a damn. Ji̱n i̱ jɛn wä keri liŋ. Kä ja̱ŋ ɛŋu käp rɔɔdɛ kɛl. Ala wä ji̱n ji̱ ram mi ŋäc different between tribal kɛnɛ mi ci mɔ tribal. Kä juɔc kɛ ji̱ ni thi̱n ɛ ja̱ŋ. Ɛ lät ja̱ŋ ni nhiamdu. Ja̱ŋ kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn la kuäärä, kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn la deputy, jɛn la chief of staff, kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn ram la chief justice, kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn la minister of justice, kuanyɛ rɔɔdɛ jɛn la leŋu, ni nhiamdu. Kä ji̱n ɛnɛ, i̱ ji̱ nuäär, mi ca juɔc dɔɔr mi te rɛy ruɔ̱ɔ̱m. Rɛy thua̱a̱ri, i̱ ti i̱ leny ja̱ŋ kɛ more nationalist. Kä ji̱n tɛ mi ŋäci. Really? Ɛ lät ja̱ŋ kɛ ni nhiamdu tɛ nyinɛ kä ji̱n i̱ ŋäci ŋɔak more than ɛ ca i̱ luäŋ kɛ juɔc dɔɔr. Ti ni dɔɔr rɛy ruɔ̱ɔ̱m. Kiɛ ti kä America. Ti kä Europe. Ca i̱ kulɛ juɔc dɔɔr. Kä ji̱n inɛnɛ i̱ ji̱n more nationalist than ram i̱ ci juɔc dɔɔr rɛy wec. Can you imagine? Kiɛ mi ji̱n ja̱ŋ, mi ji̱n nuɔ̱ɔ̱r mi tekä Jubɛ ciɛ yɛn ikɔn tekä Jubɛ. A ti̱ni kɛ muktäb kä ŋot ila wi̱i̱ lim kä ja̱ŋ. Kä ji̱n inɛnɛ tɛkɛ nationality mi tëk ji̱ more than ram inan ku la wi̱i̱ lim kä jɛ. Kä cɛ ŋuak diaal jɛ go̱o̱k kɛ ɣöö ja̱ŋ. Can you imagine? Ciɛ ti kɔn kua kɔn lɛ juɔc dɔɔr tämɛ tin kua kɔn lɛ nä. Ɛ? Ɛ jɛn thil li̱m. Ɛ jɛn tekɛ Makal Kuɔl wa nööŋ, Makal Kuɔl mi thil assignment. Cäŋ ni Bentiu ni thar jiath ni dɔɔr. Kɛ ɣöö kärɛ liŋ ɛ ɣöö min lot nationality jɛ i̱ leŋu cua wä nööŋ ni Bentiu ca nööŋ tämɛ jɛn ɛn bä ko̱r bä tɛrɛ ilɔkä. Ɛ jɛn mɛ tekɛ mɛ cual i̱ Turukɛ mi kärɛ liŋ mɔ mi thil mi ciɛ tribal. Ɛ ja̱ŋ ɛŋu nööŋ kɛ ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Kɛ ɣöö ni dee nööŋ ni dee ji̱nu. But ɛ jɛn wä ken kɛn ɛ liŋ. Tɛkɛ nationality mi la bä ni dhɔriɛn. Ma tekɛ ko̱r cuɔl gɛ cäŋ ni Jubɛ thilɛ Jubɛ mi ŋäcɛ. Guɔ̱rkɛ jɛ wanɛ mɛ thär jiɛn. Kä Malual Ga̱a̱th. Ɛ jɛ nationality. Ma bo̱o̱th dhɔl thilɛ assignment kä Jubɛ. Cäŋɛ ni kam ni ɛn ɛ cɛ rɔ mat kä ŋädäŋ te ni nyuur dueelɛ. Te mi ca kulɛ nööŋ kɛ wä bɛ dhɔriɛn bɛ bän ɛ jɛ nationality. Ɛ jɛ nationalism. Ti cualkɛ rɔ̱diɛn ɛ yan pi̱i̱ni nuɔ̱ɔ̱ri, for example. Ɛ la cualkɛ honorable. Ni kɛ 2005 ni mëë kua mal tha̱a̱ny ni kä Jubɛ. Mäni te mɛ te ruac thokdan ɛ rat ɛ diɛn kɛnɛ ca mɛn ɛn wi̱i̱ luaak gua̱n. Ŋotɛ bä jɛni i̱ kuäär president nɛɛkiɛn ni kɛ 2005 up to today. Ɛ ruac ɛmɛ latdä jɛ kɛ ɣöö ɛ ɣän i̱ kɔn mi ji̱ ram mi ŋäc thuɔ̱k ɛ ɣän i̱ ɣaar kuanɛ accept ɛ ɣöö tämɛ ko̱r cɛ ku ben kä kɔn. Mi wanɛ wä accept ɛ jɛn banɛ rɔ̱dan luäŋ kɛ ben raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Mi wanɛ wä ŋot i̱ tɛkɛ nationalism mi ku kɔn ɛ preach. Ko nation, ɣän Galuk ɣän national. Cä bia national mi thil dhɔr cual i̱ Laŋken. Bä kulɛ jiɛɛn ala national kä Laŋken. Bä kulɛ ben rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ko caŋä dee cɔl i̱ Galuk without Laŋken. Ko bi ben ŋa rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Caŋ dee cɔl i̱ Jinubi without wä ɣän gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nhiam. Bi kɔn gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nhiam. Ko jɛn gua̱a̱th nationality dä ɛ jɛn gua̱a̱th ba thi̱n ɛ ɣän gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nhiam. Bä rɔ kulɛ wä mat Jinubi ni kɔ̱kiɛn. Deri a Jinubi without wä ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nhiam. How? A jɛ ram mi ken jɛ understand wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A la ran la yi̱ bɛ rɔɔd cɔl i̱ honorable. Honorable i̱di? How di rɔɔd cɔl ni meaning of wä ba cɔl i̱ honorable ciɛ mi la cɔl kɛ liŋ i̱ honorable ji̱n ŋäc yɛ. A ɣän kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Wuni raan la lar kɛ jɛ wä mistake mi ciɛ lat kɛ kɛɛl. Cu nyɔɔl luɔ̱c. Kɛ wä mistake mi wi̱i̱ wä nyɔɔl luɔ̱c. Ji̱n ɛ jɛn ji̱n la duaar. Te mɛ dhɔn nuäärä min thuucɛ ɛ dɔ̱r raan. Kɛ wä luɔ̱c kɔn mistake after mistake after mistake after mistake. Cɛ te nɛy ti ca luäŋ i̱ kɛ kɔn nationalist ma kal kuɔl kɛ tin bä kɛ rɛy dhɔaaran. Thilɛ raan muktäb kä Jubɛ walɛ thilɛ ni wä Jubɛ i̱ lo̱ŋ ci raan ca ŋäcni. Ca kä wä yuɔr rɛy te mi kɔn tɔn kuanɛ rɔ lɔ ni kɛ tɔn nak rɔɔdiɛn kɛn pure nuɔ̱ɔ̱ri nak ni rɔɔdiɛn rɛy lɔɔkä kɛ tin pure nuɔ̱ɔ̱ri nak rɔɔdiɛn pan kä ŋa̱däŋ kä Wulaŋ kɛn pure nuɔ̱ɔ̱ri nak rɔɔdiɛn pan wanɛ kä Wudiɛɛr. Kɛn pure nuɔ̱ɔ̱ri nak rɔɔdiɛn tämɛ kä ŋa̱däŋ kä Pangak kɛn pure nuɔ̱ɔ̱ri kä tɔn nak rɔɔdiɛn kä Bentiu. Ala ka tuɔl kä nuɔ̱ɔ̱r. La raan gaatkiɛn cië mani. Cië min la̱tkɛ mi nan rɛy buli. Ba gaat ba kɛ naŋ rɛy buli ba kɛ thop ba kɛ ka̱m ji̱ bär kɛ dhɛl i̱ ja̱ŋ kɛ tin kɛ gaat. I̱ ram mëë cɛ dueeri wiatnä. Kä ŋu cakɛ luk kɛnɛ. Ɛ la bo̱l la thop raan dɛ mi cual i̱ bo̱l mi dɔ̱diɛn mi cä ri̱c jɛ bɛ wä thop bɛ wä ka̱m ja̱ŋ i̱ ja̱ŋ i̱ na̱a̱c jɛ ba wä näk kɛ fire squad. Ɛn ɛmɔ ni ɛ nationalism. Ɛn ni ɛ nationalism ɛn ɛmɔ. Bi bo̱l bɛ jiɛɛn bɛ wä lar bɛ jiɛɛn wä ɣän ɔ, okay, yɛn ja̱ŋ cia lar tɛk ɣän dunun mi ca dui̱r. Ɛŋa? Kiɛ mi ciɛ jɛn ɛnɔ, ɣän bä wä rɛy dhuaar. Bä wä rɛy rɛy dhuaara. Ram ɔ ci duer duer yɛn ja̱ŋ ɔ. Bä wä go̱rä bä käm ni tetdä. Bä ka̱m yɛ bia dunun ɔ. Ɛ nationalism ɛnɔ. Ɛn ni nationalism ɛn ɛmɔ. Kuɔmi ɛ nationalism ɛn dee yɛl ɛ luuc ji̱n. Mi cɛ duer dee lɛ ŋuɔ̱t wä biɛl ɛ nä ji̱n den wä bi wä kam ni yɛ gua̱n tɛɛr i̱ ja̱ŋ i̱ jɛn ɛn i̱ biɛ wä nä. Ɛ? Ɛn ɣän wuni wec nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn nɛy di dɔ̱ŋ ram mi te kui̱ ja̱a̱n in tämɛ cɛ ruac mɛ cɛ dee la̱r jɛ. Kɛ kɔn nɛy di kɔn te kui̱ thia̱k kɛ ɣöö kɔn banɛ understand ɣöö min näk kɔn ɛ lëë ŋu. Ɛ jɛn banɛ rɔ luäŋ kɛ käm raar rɛy ri känɛ mɛ. Ɣän cä duth kä ɣöö nuäär ɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi ci understand ɣöö nuäär ɛ kɛl, biɛ lar ɣöö ɛ thok ɛ puc nɛmɛ cɛ pɛn kamdan. Ɛ ji̱n ɛ mi ti kɛ dämuɔɔr mi ci lar ɣöö cɛ te kui̱ ja̱a̱ni ɛ. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ca lar mëëdan ɛ Kuoth ɛ jɛ, jɛn Kuothdan ɛ cɔal Ŋundɛŋ ɛ ɣöö bɛ te tuŋ mi ba naŋ rɔl, bi rɔl ri̱t kɛ jɛ. Kuanɛ ro̱o̱dan da̱a̱k completely. Ɛ jɛn banɛ luäŋ. Kuɔm wi̱i̱ lar wä ram cɛ ŋot la ran anymore. Dhin banɛ luäŋ wä banɛ rɔ̱dan ben, banɛ luäŋ wä banɛ ben rar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Biɛ ŋa̱c wä ram completely ca ram ti kui̱ jäŋä. Ci ku ŋot ni ciöt ɛ cɔal ɛ Gatluak, Gatwec, Gatwec, whatever. Ɛ jɛn ci duɔth kui̱ mi. That's it. Ɛ jɛn banɛ rɔ luäŋ ben rar rɛy ri kɛnɛ mɛ wec nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ken kɔn ni cop kä puɔ̱ny mɔ ŋot ɛ lia̱a̱dan cɛ bi te pek. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl ɛn bia te mal. Ram mi ciɛ liŋ kɔɔkɛ mi ken liŋ bɛ ŋot ɛ gɔaa. Te ni mal.